Familie, me baru wale speki odi. Dis na COVID journal ini Sernantongo voor vrijdag 4 juni. Zij hebben hard voor ons gewerkt. Geconfronteerd met de harde realiteit. Om alles te zien is heel moeilijk. Maar we zetten alles op alles om toch de juiste zorg te bieden. Al deze dingen moeten wij als zorgverleners meemaken. Gevochten en gestreden, maar machteloos overwonnen door de dood. We hebben echt zieke patiënten gehad die ook zijn te komen overlijden, helaas. Dit onmenselijk leed mag ons nooit meer overmeesteren. We willen de situatie niet herhebben, het ligt aan ons allen. We zijn echt moe van die mondkap hoor. We zijn echt moe van die neuskap. Als de ziekenhuizen straks vol zitten, kunnen we geen mensen meer opvangen. Overal waren feesten. En mensen houden zich niet aan de regels. Let goed op uzelf en op elkaar. Samen staan we sterk. Dus ik hoop dat de Surinaamse bevolking echt zich aan de regels houdt, de COVID-regels houdt. En ons meehelpen. Samen overwinnen wij COVID. Familie tide na ini na COVID journal we charungo na Johan Adolf Pengel luchthaven dat na a biji vrij grong funu PSD wan biji donatie kong. Sernang kisi fu na regering fu Mexico differenti sandi de fanodu. Beademingsapparaat sobo. Dat wan taki de apparaat die de fanodu. Die de COVID patiënt fu de kan blo boombaka fu de kan kies blo. En fu teki den tor disi ube abdrape directoro fu na ministeria fu Dorosea Versi Luciano Truideman. Directoro fu Gosonta Versi Masara Rakesh Gayadar Sukul. Luitenant-kolonel Werner Kiwasen na Bijimaf Mexico, honorair consul na ini Sernang Masra Henk Esayas. Namens na ministeria fu Dorosea Versi, dan directoro Luciano Truideman, taki dati embreti na Rocco Macandra di Sernang abi na Mexico en dat na vanaf 1975. Ook toe averteri over na COVID-19 situatie jaso na in Wikondre en taktangi namens Sernang a taktangi na Mexican regering die na biji sandisi di uchisi. Rakesh Gayadar Sukul en na directoro fu na ministeria fu Gosonta Versi in wan tak makandra na COVID journal e verteri op prespari de sandis de di uchisi. Tu beademingsapparaat fu smakang fenden blobaka fu yep den blobaka di Sernang kisif Mexico. Dus dat want tak no extra IC bedi. Isap sana dati tok dat na sawekari den bedi na ini na intensive care. U kan pot more of den bedi disi. So na directoro fu Gosonta Versi verterwi. Dire roko di psade dan yepik mopo na tatakondre. En tatatak dat awa yepunu ini na feti disi. En dif wang sending doro. Wang biji Russia opolani di echari vracht doro na in wikondre en inna opolani disi ube abi tu biji container na nga machine di kan mechi zuurstof. Zuurstof de prespari inna feti disi na nga COVID. Na nga de machine disi dan ala day na 50 gomiti 100 batra zuurstof u kan meki gide atoso. Maar boy dati ook toe 20 pellet na nga differenti medisch sandi de van nodu fu roko na inde atoso doro. En ala den tor disi na sasar nan chisi fu tata kondre. En u breiti na nga na pistor disi fu yepunu in na dungrudu de na nga na COVID-19 feti. En dat in de atoso, dat kan de verlichting kan komen. So directoro fu Dorosea Versi, masara Luciano Truideman ben Chaka Fesi. Nangana yepidis fu tata kondre, dat u hopu taki, u kan feti tak zuurstof, no mancheri moro, nanga ala trasandi de fanodu na ini de atoso. Na bijima fu na tata consul, masara Peter Frederiks, die ben dape ook toe, en verteri tak dis na wan mooi momenti gi Sernang fu teki den san disi. Because en tachi e fu wan yep feti na virus disi. Dan wala mala mus go tek na spoiti. Familie tu de roko dip sade dan tijdens na lockdown wan losma go tek den spoiti.
We schrijven COVID-journaal bij Fringwa Aidrape na in Slans Hospital pe medisch directoro missie Sunita Nanan Pandey verteri taki inschrijf no ben verwakti tak na sasan bodruk. Lekva den bijim afkondre ben taki de bij actie tak desma dim teka tweede spoiti kan de kan hoor patiënties ranga ji 2 wiki. Fudi de bij wani tak desma di no fen na eerste spoitete den dat be kan begin go. Maar in Slans atoso, u kan shitaki wa losma dim teka tweede spoiti, tok desma dat kon, because desma dat praxeer tak jere, mi wan de safe, dus de contact den spoiti. Directoro verteri taki, ajesleks ma e begin begrijpen san no. Desma i kon verstaan no, because de shitak ala day na moranga morosma e chisa sikidisi, en moronanga morosma we lasi sma e dede. Dus ook toe, den sma die e jepi na in de atoso, den zorgverlener sobung. Den dat schrijfi u konshitaki, den dat heb ik begrijpen san ook toe, because de shi fatra collega den e siki en trawa ook toe e las libi funa COVID tordisi. En a familie u saptaki u abi ala wiki wa opbelprogramma sang neng niet zomaar een prikje. En dat na alamunde, want tef R6 na STV. Yes, we sora programma disi. Fukang meki na volku sabi. Moro fu na tori fu na spoiti. En dan deskundigs mas don dape, sabi mas don drape, onder leiding fu infectioloog dat er vreden. Dat is makang pot de actie. De kan actie rechtstreeks vat don na vaccinatietori. We moeten die psade dan directeur of medische zending Masra Herman Yenti en bij de ook toelek van de gas en een vertering nou tak binnenland dit op schema. Asanego mooi dape. Maar atjaka fesi tutaki vaccinatie normaal waka lek van waka because juist na onvoldoende informatie desma de libi dape notici. Dem tis moro info funa spoiti. Because desma kis walo misinformatie, walo vals informatie, desma die etan dape etchisi. En daarom masra genti chaka fesi taki binnenland sma esiki dape tu. Maar de tango doro e test sma e G-info funamku mohana. En usapsa mohana. Maar ook toe in differenti gebied na in na binnenland, u abi ook toe ta COVID no sor ai srefi. En dat is een mooi tori. Infectioloog dat Stefan Vrede, omelees chaka fesi. En wat chara tor dat ka fesi etawan lesi. Tak no wasma no dede funa spoiti. Because walo yo hari yo trusu, walo nyungu, walo mofokoranti e taki. En mofokoranti be chaka fesi tutaki na in mungo wan umasma las libi fu di ateka spoiti. We ator dat anotru srefi. Sami sabi dat ala desma sa edede e fospa edede baka akisa vaccin asan e rapporteer. En mina wamang sa dena commissie fu luku if a dede fu asma apwasan te maken dan a vaccin. Dus mino sapfa amandis aba informatie voor asma in Marowijnen. Maar tanga no asma no tegen mita kwa asma no dede in Marowijnen baka akiswan spoiti. Dus if amandis aba informatie disi, mek a bel 178 dat a tegrens pas sumana a vrouw, a neem voor a vrouw. Want dat wat taki, a vrouw no ga atoso. Want no so ubo sabi. Dus maar ik vind dat het belangrijk dat if you sabi dat kwans maar dede baka a vaccin, bel 178 tegerens maar sa a nummer sa a ning van vrouw, a geboortedatum, a principas maar bij vaccineer, zodat u kan go luka sani. Alleen op zo'n manier u kan luku sawe doen. Dus want zomaar dat kwans sani dat jou maar dede en man siki, if ons mij siki tegenu meko go luku sana oorzaak. Dat dan moro belangrijk san sami wantaki. En dus, het tweede sani dat hij, dus, minawan discussiëren san dat hij, kan de you feni, mir sa pfena san dat hij, kan de tap internet of trasmategi, tak wet sma ekiri blakasma,
Maar wansan mi van tegi. Ano blaka sma e dede fasiki mo. If je sap omen sma dede na Amerika, na China, na Europa. Dus dan asansa je taki ane klop. Herman Genti chaka fesi tak alasma di teka spoisti. Etis nofo info. Tak sadem du. Efu bakana spoiti wantu kraji kong. Dan esma etisa info. Dan de sab direct sot instansi de make contact nanga. Dus efu you shitak you kisa spoiti en wantu kraji de nos donangeng. En na rai disi ay ji baka di lek fami chaka fesik ba wan smafu mungo ben bel taki wa mevrouw dape wa umasma dede bagada chisa spoiti. We if dat is true dan mevrouw disi no ben du lek fa de ben jeng na juisti rai. Meer a bezorgdheid voor ama ook toe. En mi denk dat alasma die ego vaccineer, ik kies informatie. Wat de informatie zou we gides te de vaccineer na taki, wien soort kragi abi baka a vaccin, je moest bel uno, je moest melden uno. Altijd want datra of want team de ego vaccineer, die etagi taki if i ap wan klachten baka a vaccinatie, je moest bel uno. In een geval die si me verstand taki asma nobel, asma dena, oso asma tang, asiki, adede, uno man begrijp as aan dati. Omdat alle vaccinatie post abuang verantwoord toe. Lek van Dr. Friede, taki Dr. Friede, dit lid voor een team, zijn onderzoek alles en zo lang was matak, i baka a vaccin mi fadong of mi verlam of de sansa uno mit etere, maar na de sansa je in een gemeenschap, we accidents mat neem contact op nanga a contactnummer sang ugiu 178. Zodat u kan onderzoeken, want a vaccin zou we gieden sma, an of kier sma, naf bescherm den sma. Dus if wansan akang, want bepaalde sma, die ik kies a vaccin, ik ontwikkel korsu, het ontwikkel, ik kan die wampchi edati, of kan de spierpijn, of pijn op een plek zij vaccineer. If a erg, we tegen takiëren op contact uno. Dus voor een geval voor Marowijnen minoyeren na voor het eerst meejering, voor een geval voor Marowijnen ligt van Dr. Friede taki duw aan contactgegevens voor asma bel 178 tegen de tak na zo'n mevrouw, na dat na een adres, na dat na ama san siki no if abe siki ernstig ubo teken in atoso if ube yere uno libi na oso baka vaccin taki ifadon da sanep sananga yuda no asma egi anda. Dus giwa informatie omdat u de bezig beschermen Surinaamse gemeenschap en if de san die se doe inschrijf voor gi informeel door. No vergidi gi informeel door zodat u kan onderzoeken. Na actie du abi en ibiru we kisa actie disi. Natak te yu kisa spoiti. Efikantjes COVID ete. Usap tak wan los mijn accidents refator dati. We na ini okansi tongo, directeur of medische sending. Taka sandis. Moro mooi aan de bekant taking. U atcheng. A vaccin sa de preku a injectie sa de giu. Na wani taki inau kisi COVID moai ni libi. Want a COVID na wan virus de jumbo fa wansma gona tasma. Hi kisha vaccin anai kia COVID na la pesi taki anoman kwa yumo. Dus ai tan kwa ai tan prati ai nya gemeenschap. If ade ai nya gemeenschap. Sa a vaccinatie et do. Ai krakti taki te a COVID kisi anau mankei anau kiu. Dus if mi taki insrana tongo a COVID virus kan jompo fu awansma gona trasma a wins you vacciner a kan jompo kona you ma a vaccin e yep you e krakti you e set you skin tak te a virus kona you sa abe defan plan fu dunanga you anoman doing yeah. Want sa abe defan plan fu dunanga you na sonsma na mankeri hebi en if you no look bunkiri srefi
Maar te i tek a vaccin dat ai kraka je weerstand dat je kan siki wel, maar ino siki habitak as an naki zodanig tak i dede. Dus nou actie zou ik kies ook toe in abus kondre van maar te mi kisa a vaccin dat mi kan do samwani dam nafs pamoro mi nafs. Nee. I moest voor rekenen ete tak a virus de. Want a vaccin ne kira virus alasi na alasma tak anoman libimoro. Dus nou belangrijk sani sang umus horna praxeri. Daarom utak ook tutaki. Eigenlijk in een fase die wins je kiest een vaccin, je moet horen je schrijft naar de mohana maatregelen. Familie, go poti neng, fu teka spoiti. Uko weri bafa situatie, mi weri, maar you ook tu weri. Ala dei we leisi, we yere tak moranga morosma, e chisa COVID. Moranga morosma e las libi familie fiu ook tu kande e damindri o langa wogo sodoro. Lockdown, avondklok, mondkap, weer mondkap, no weer mondkap, ino manji brasa, o langa uwantan tek na pistor disi. Adda unu, adong na unu. Wilek volkuf sernang stop fe luku trasma sa trasma idu. Sumai orbiji fesa sumane ori. Sumai teki spoiti en sumane teki. So langa we tando asan disi. Aso wotang. Kande you naf siki. Ma isap sang. Kande yaba virus in you. Ye gona you ma, ye gona you papa, ye gona you grandma, you grandpa, you buurvrouw karkong. En dat let dape asane biji. Because ye abarana siki jideng. En tap soa fasi. Dat je lassi lobby wang. Fu COVID ede. Dus familie, go take you spoiti. Na spoiti e roko, because tanga no, uno shitak sma, siki boom, gevaarlijk, baka die den teka spoiti di. We si ook toe, biji drukte, omen sma e kawang, gralanti e warsko ma une yere, wanda me aksi misref tak mada, ofa. Olango wango dorang a pistor di. Si verkere fast na alas sebikas alas ma wango a strati. Ajers lek na wan bumbigi fesa ajersa ouruyari konfriari wego. We verstaan tak COVID de. Trawiki mi jabaka nanga COVID journal na inisra ng tongo. Voorzichtig.